Perasaan kayak gak ngerti aja. Abang mah kan ngurusin pabrik di luaran, lapangan pada banyak karyawannya, pembisnis kita. Ya ilah makin kece lagi sekarang mah. Iya, jelas dong, duitnya banyak, kita nggak kurang-kurang. Lah makanya kan abang kemari rindu banget sama empok, makin lempok aja lagi. Iya, Ah, bukan main dah. Bisa banget. Ah, Iya. Kopi kayaknya gurih banget nih, Pok. Minum Bang, minum. Wah, elah. Gorengan empok bikin? Iya, cobain. Mau gorengannya kan ngopi sama yang gorengan enak. Gimana? Atau gua apa? Udah mah kopi cocok buat gorengan, cocok buat empok, cocok sama saya. Bisa lah. Bekasi panas banget tuh, jadi adem banget ada empok mah. Nggak kurang-kurang. Bisa bener abang. Loh. Jadi gimana ini empok sehari-hariannya? Biasa sibuk di warung. Sibuk di warung? Kirain sibuk mikirin saya kali. Iya, iya, Gitu. segala pengen dipikirin sama saya. Iyalah. Nama kita udah lama banget nggak kemari nih. Makanya kita kemari, udah kangen banget sama empok ini. Kangen kopinya, kangen gorengannya, kangen bercanda aja kan gitu. Kita makan emang biasa bercanda ya Bang. Iya. Ya, ya. Gue bungkus juga ini ya. Kopi. Ya minum Bang kopinya. Ah. Kopi manis banget kayak empok. Aduh. Bisa banget. Ah. Iya, emang enak banget lagi. Kalau ada WA ini. Oh iya nih, Pok. Ini berhubung kita udah ada acara nih. Ada jadwal biasa keluar, ngontrol-ngontrol. Ya, yang biasalah kita kudu ada meeting sama klien segala macam, lo tahu sendiri dah, Pok, dah. Kita, Sibuk iya, banget, Bang. makanya. Kita cabut dulu kali ya. Ya ada Bang kalau begitu mah. Mampir lagi ya tuh ntar kemari. Aduh, tenang aja udah, Pok. Kita mah enak banget kopinya lagi, makanya kita kan jadi mampir mulu. Nah, minum lagi ya tuh habis. Udah, saya bayar kopinya. Nih, udah. Nah, ini banyak amat Bang. Kagak seberapa itu mah, Pok. Iyalah. Saya lebihin bisa. Ya elah, buat empok mah apa sih yang kagak kurang-kurang saya mah. Ya elah. Masih banyak atuh. Ya, sama-sama. Biar tambah banyak rezekinya ya. Amin dah. Kasih, Pok ya. Ya. Assalamualaikum. Salam hati-hati ya, Bang. Ya elah, orang udah ganteng. Kasih duitnya banyak bet, timbang kopi sama gorengan. Ah, elah. Senang amat Romana. Senang apa sih, Bang? Dapat duitnya, makasih ya, Bang. Lah orang mah Bang, kalau namanya kita dikasih rezeki sama orang berterima kasih, bersyukur. Jadi lu marah-marah aja orang gua dapet duit. Bukan, biasanya juga kalau ngasih kopi ke tamu, ke pelanggan, ngasih doang terus pergi. Heh Bang, dia mah kan emang suka ngopi di mari, di warung. Lah iya, cuman kagak pakai ada acara ngobrol-ngobrol nemenin di sini. Mau ngapain itu? Lah kagak enak Bang, namanya dia baru main ke warung kita, udah lama. Kata Tibang aja lu demen sama dia. Tibang nemenin ngopi doang jadi lu nyerocos aja sih. Lu cemburu emang? Lu demen sama dia kan? Lah lu kalau ngomong. Ini kopinya, Pok. Manis banget kayak empok. Cemburu. Orang modelan kayak lu bisa cemburu. Orang mah sadar. Kongko sama orang lain, sama cowok lain, laki di sono kagak ngargain gua namanya. Lah tibang kongko doang emang gua bagaimana sama dia? Kongko-kongko yang bagaimana kongkonya? Emang lu mah pikirannya jelek aja kalau sama bini, Bang. Lah, jadi lu yang marah. Lah habisnya gua kesel jadi lu kagak dantak banget. Pantasnya sama gua yang marah sama lu. Jadi cemburuan sama orang ngopi namanya sama tamu. Gua yang marah, gua yang cemburu, jadi dia yang ngamuk. Cemburu juga lebihnya lebih mana kalau gua ngapa-ngapain sama dia di bang kongko. Kagak boleh cemburu gua. Cemburu ki bukan lebahnya Bang, begitu mah. Ah, katanya emang genit lo. Ih, ki aki kegedean tak. Lo gue yang marah, gue yang cemburu, lo yang ngamuk. Ngapa lu makanya balik lagi? Ngomel mulu. Lagian lu pakai cemburuan di bang gua nyuduin kopi orang juga. Wajar, laki mah cemburu kalau ada cowok lain. Wajar juga, cemburu juga, gimana orangnya? Kecuali gua pacaran sama dia, ketimbang orang nyeduin kopi. Nyeduin kopi, kopi aja untuk pakai kongko, pakai ngobrol. Laki-laki gede ada cemburuan. Ih, amit gua mah. Orang mah udah tahu, orang ngopi mah nggak usah pakai cemburu. Gak usah pakai marah. Ya, elah rame amat sih. Yang pantas mah gua yang marah, bukan lu. Dan gue juga marah lah. Orang gua nggak ngapa-ngapain. Jadi lu sewot aja sama gua. Gua mah bagaimana juga masih pantas aja. Gua mah jadi janda juga masih laku. Pok, Balik lagi, Bang. lah ada apa sih rame banget? Gua ono ki-aki. Kegedean tak pisan. Ini kita mau ngambil kacamata, ini ketinggalan. Dah, ketinggalan sama kacamata. Iya, burem banget. Wah, kita pakai kacamata begini nih. Salo kan, ini cantik banget. Kelihatan. Udah jangan marah-marah ah. Terhilang cakepnya. Hati-hati ya, Bang ya. Iya, udah kita cabut dulu, oke? Iya, Bang. Sip. Iya. Ya elah tuh kan punya ganteng ya. Ya iya. Dong, daripada kereta. Lah, ki-aki. Ih, elah gedean tak. Pok makin lengar aja, Pak. Ya elah ki-aki gedean tak gede adat. Ngapa lu ngeliatin gua? Ngapa? Marah amat dia. Ngapa, ha? Ngapa? Ngomong, ngomong, ngomong. Kok jelas? Punya bini rame banget mulutnya, ngomel mulu. Pusing, gua pusing.